Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 17 a neu 1 pan 11na sungah Topa Jesu in a Pa Pasian kiangah thu a ngetna thu hi thei hi. Hih lai munah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu in a Pa Pasian kiang pana hong pai ahihna thu le Pasian i a piak thuphate amah in zangin leitungah Pa Pasian i vangliatna tawh leitungah a paina le ama i a sep ding bawl dingte nasep zo ahihna thu teltakin gen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh vantung lam ento in thu ngen a ci. Pa aw, a hun a tung zo hi. Pa in nang, Tapa in nang hong minthansak nadingin na Tapa hong minthangsak in ci-in ah ama i a nasepnate hoihtakin genin nasem zo ahihna thu tu-in ah leitungah a nungzuipite hoihtakin pattah khinin muangta ahih manin Pa kiangah ciah kik ding ahih manin ah bang ci hiam cih leh tu-in nangma kiangah kei kong paita ding a, hih leitungah ka om nawn kei ding hi. Ahi hangin amaute leitungah om lai ding hi. A siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin kei nong piaksa ahi amaute zong pumkhat a suah nadingun nangma min vanglian tawh amaute na kem in ci-in ah a nungzuite pumkhat ahih tawntung nadingin ah Topa Jesu in ah thu ngetsak hi. Tua ahih manin amah in leitungah a paina Pasian i piak mission khempeuh zo khinin ah tu-in ah a nungzuipite muang ahih manin vantungah a kahto ding, a Pa kiangah a ciah kik ding hi ta hi. Tua ahih manin a Pa kiangah thu ngenin ah hih ka nungzuite angel pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat a suah nadingin na kem in ci-in ah thu ngetsak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah a nungzuite pumkhat ahih nading thu ngetsak ahih manin tuni ciang dong Topa Jesu nungzuite pen a tawntungin ah pumkhat ahi hi. Topa Jesu in ah ama i nungzuite, Peter pan kipan nungzui 12te hong zawn a, tua nungzui 12te a teel khit ciangin ah hih bangin na sem un ci-in ah hilh ciatciat in ah tua a hilhna tungtawnin ah Catholic Siangtho Pawlpi hong phuankhia a, Topa Jesu nungzui khempeuh in ah tua sungah hong om in ah Topa Jesu i thute zui ahih manin kipumkhat den hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Catholic Pawlpi pen leitung bup ah pumkhat ahihna pen bang hang hiam? Topa Jesu in ah ka nungzuite pumkhat na hisak in ci-in ah a Pa Pasian kiang gen ahih manin ah pumkhat ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu a um khempeuh pen pumkhat i suah loh a phamawh hi. Tua pen Topa Jesu deihna hi. Tua ahih manin ah hih kipumkhatna, kithutuahna pen Pasian deihna hi a, Topa Jesu mahmah in zong pumkhat suah nadingin ah a Pa kiangah thu na ngen hi. Ahi zongin zetna a lut ciangin ah hih dawimangpa zetna lian pen in ah kikhenthangna hi in ah pumkhat a suakte pen a kikhenthangsak dingin ah dawimangpa in ah ze-et hi. Tua ahih manin Khristiante sungah zong pumkhat a suaksa Topa Jesu um mite sung pan dawi zetna a thuakte in ah kikhen kikhen in ah pumkhat suak nawn lo in ah a kikhen tam mahmah hi. Tua kikhenna pen Topa Jesu in deih lo, Pasian deihna hi lo a, dawimangpa deihna hi. Leitung thu ah zong en le hang hih kumpite in ah, galkap kumpite bangin ah minam khat nangawn pen tampi in ah khen in ah, tua bangin kikhenthangna a om ciang kilemna om nawn lo in ah kipumkhatna om loin nopsakna bei hi. Tua ahih manin ah kipumkhatna in ah nopsakna om a, Pasian deihna ahihna thu tuni Lai Siangtho in teltakin theisak hi. Tua ahih manin ei Topa Jesu a umte, Topa Jesu nungzuite pen a tawntungin ah i kipumkhat ding Topa Jesu in deih a, tua mah bangin zong kipumkhat takpi hi. Bang hang hiam cih leh amah in a Pa kiangah thu a ngetsakna hang ahi hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, Catholic pawlpi sungah leitung bup ah i kipumkhatna pen Pasian deihna hi a, Topa Jesu i thungetsakna hang hi cih phawk in ah, eite in zong a tawntungin a kipumkhat theih nading, Topa Jesu a um mi khempeuh, Khristiante khempeuh pumkhat a suah nadingin ah hanciam in ah thu i ngetsak ding le gamtatna zong tawh lak in ah kipumkhatna dingin ah na i sep tawntung ding a kisapna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin Topa Jesu a um mi khempeuh pen pumkhat ahi lo phamawh a, pumkhat ahi lo khempeuh zong Topa Jesu a um lote hi ci-a i ciapteh theih ding zong kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu a umte khempeuh pumkhat suak a, tua pen Topa Jesu in Pa Pasian tungah thu a ngetsakna hang ahi hi. Tua manin eite zong i lungsim ngaihsutnate Pasian thu tawh nasepna khempeuh ah pawlpi i deihna tawh a kituak a i sep ding kul a, tua pawlpi deihna tawh i ngaihsutnate a kilehbulh ciangin ah zetna a thuak ka hi hi cih phawkin ah tuate panin khawlin hih pawlpi deihna i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.